aprangsi kadokowe nautum media kote phan atuma phan nitum film society hin ben aprangsi nautum han karbon pajiriglo pen kadokowe karbianglong arara phan nitum karbi film society alam the pale ko sining thelo alam thege la ko hello nilitum sayang deng ateng pen la karbi film society mate karbi lamarjana song labangso amahang ke thegarni akan panong ponsi penang ana sayang deng ni tum ke deng pondo ladak cinema conclave kutadu labangso cinema ko song sireng nai ma lai hui tum ke than simon pondo la pentek karchu amai tanin tum bipon karchu am penang abang kudo bangkre troksi sose abang ku sumphan itum award la pen karchu pondo la penang parta karbianglong hakit cheng penon an a production film production la pente music videos a production atun penang ana fanili tum la bangso karchu pondo la bangso ke thik pona saido jasemet pet la bangso sai kangle ni hui bangela halo adap penang ana poran ge ladak dipung kang penang arbe jang thepik amasi sayang lenge cheng long ta ni tuma poroteng kali delo la pente pini nili tum la bangso karchu mailong karbianglong tumas council a cm sar dr tulam long hang atum han ke chu phado da penan em satum tadu la pente xmp tadu asonsi penan film fraternity tum tadu la bangsor be jang ke ching hong kana jo nil dum pin penan sayang dengel dedlo la si nilitum arnikang sam asayang deng bangela hello karbi film society lucky dip ko ani kan wangta karbi film society amhang ke thegu sab bahage chelang la bangso lucky dip mate lottery la bangso ko pathu kon phan kisik pondo masi penangan according dir karbi lamarjan kaching honatun la bangso lottery ke nam pon tang atun ta dolo penangan dolo amat nil tum pinyar ni gan sam la bangso poroteng la so lottery mati lucky dip bang pathu kon edel athe bangela hello ar jandu ajoine penangan tiket ke jor tang atun la bangso na ke thon ji bate dang na pali e ka tiku ka tum ta penang du mala bangso asayang deng da england chera joine nilitum la bangso hisab kitab ke claim nang ji la khana ji ko an se nang ma ke nang ne ma na ke li ta du piglang la bangso la ya joine nilitum la so ang deng bangke nilitum pa pik chet ko athinon nota baji throk susilo jo baji throk ra chi team ben lo pilotang te nokbe fitness team la cm atu lapente nilitum karbi film society atum kasa stadium long football ko pathu friendly match labang so kachidan do kasi sayang deng gid uajok labang so lottery ke pathu bangke niltum akapre ni si hotpon po lage nangtum kado weda ning binang le niltum hin pen kachi chagat teng pathu pon logi kasi nangtum media hoi pen kado kawe karbe nongarar phan same misen pen labang so alam thi pale ko kasi ning the lo lapen mentu si ke pathu jima bangke niltum pena bang bong ching bai si niltum arni apor apena dim same niltum la soteng hot ponsi nalatum hoi pen same niltum achini koasi labang so lam thela amsi ado werat phan chuning ri si lam thei kan ko tani isialam ni lapur ni 8.2 labang gel hello ni tum ini kado kawe nalitum media ko hin kan nilitum kado ini lada ke tong kado apan kan keng lok non an artist tum han nilitum churu pon lo athine lason a program bangke historia long first time lo kusin lima tha athine lason ka chingru ma vetin la hak ke cheng ten film ko banai tum ten non an film ko banai cha music video actor actress kan to ge ten lason to lapen sot aku puthot ini garong ke thinai bangke la pulo churu ma te ini garong thinai bangke la pulo ni tum karbi film society ahon pe nitum chuhet nitum pitching ki che thana teng pen no cm abangke nitum han chuhet council budget pen nitum han 10 lakhs atangka nang kilo laso 10 lakhs pen bangke non pinia ni bang kopang dak mon tulo nitum hana ching hon pen mate itu film fraternity tum hana ching hon mate film society tum hana ching hon ako pini pen ako 10 lakhs nang pitu populo lage nitum karbi film society da council la annual budget long 20 lakhs ke meaning pen nitum korre long policy ni karbi long team mate especially dr tolirang long sarpan ike ningat long pen surun tu lapen ako churu tu ang tu bang la pulo non sona program bang annually ni tu kata pati verji ko jo ini alang
nitum hanang mat han nachum han ma join it non ini tum haku isi napang dak tulo nang churu tulo nang pitulo la churu tum tuk la bang lo dak langkung habi long sitani joising duloi long tani bate তারা লাংসু লং হালা সেরডিহুন তো sertalin odi tiran ta ke 3000 amun ite to hada long sa minitum karbi film society long ke atum ke program banai lo bule din ake job beni tum han na pati long ko kusi alang li pini la dak na lo la si na declare ta gang lo la si la fine aput hak pini alang li karbi long team la pen especially dr tuliram long han nili tum karbi film society kum ke ning ak long pen churu par si ning ak pe na su to